A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Mienh muoz-doic mbuo yietc zungv yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Laengz zingh Ziouv oc, bun mbuo maaih qangx maaih ziangh hoc longx haic yiem naaiv, duqv buangh doic yaac duqv gorngv taux camv nyungc dongh waac mbuo lomh nzoih horpc zuqc hiuv nyei jauv. Tov Ziouv tengx jienv mbuo. Tov Ziouv ganh bun mbuo haih mengh baeqc ninh nyei waac, weic zuqc mbuo yiem naaiv seix zaangc mbuo qiemx zuqc Ziouv nyei cong-mengh. Mangc gaax ih hnoi mbuo aengx oix borqv jienv gorngv taux ndo waac mbuo zoux maac nyei mienh hnangv haaix nor goux mbuo nyei hmuangv doic, hnangv haaix nor goux mbuo nyei jaa-dingh jaa-ndiev, hnangv haaix nor liuc leiz mbuo nyei biauv zong mienh. Mv baac jaa-ndaangc dangh mbuo gorngv taux naaiv nor, mbuo yietc zungv mienh muoz-doic hietv hnyouv taux mbuo sin zaangc lo haaix, mbuo lorz ziangh hoc yangh deix jauv. Mbuo mienh nor, mbuo yiem laangz, yiem mbuo nyei biauv, yiem mbuo nyei ndeic, mbuo maaih gong camv nyei nor, nziex mbuo mv nangc duqv zueiz. Mv baac yiem mungv nyei mienh fai ninh mbuo mv zeiz zoux liangx zoux ndeic nyei mienh, maaih deix ninh mbuo nyei gong oix zuqc zueiz jienv. Dongh nyungc naaiv mbuo mv haih gorngv mbuo yietc liuz zueiz duqv, weic zuqc mbuo mienh zueiz lauh ninh haih cuotv baengc. Hnangv naaic mbuo zuqc yangh deix jauv. Jiex daaih mbuo gorngv taux bueix njormh se longx haic nyei, zeiz nyei saah? Lungh muonz zanc bueix, mv zeiz lungh hnoi zanc oc. Liuz nor, hnangv naaic yangh jauv yaac benx nyungc longx haic nyei. Ninh yaac benx nyungc ndie, tengx mbuo corng mbuo nyei jaan, tengx mbuo zanc-zanc duqv linc, duqv longc mbuo nyei mbungv gapc lo haaix, mbuo nyei cing-mborqc, mbuo nyei bu-sei jaang, camh zuih gorn lo haaix, mbuo nyei naaiv zaux-benv, zaux-mueic, zaux-ndoqv lo haaix. Mbuo yangh jauv se benx yietc nyungc tengx bun mbuo henv, yaac tengx bun mbuo sin sung henv. Se gorngv mbuo henv liuz nor, zoux bun mbuo nyei hnyouv yaac kuh yiem. Mbuo zoux haaix nyungc mbuo yaac mv zuqc ba'laqc haaix jangx mv cuotv zuangx jiex ndaangc. Zoux haaix nyungc mbuo yaac haiz gamh nziex jienv zoux, daamv mapv jienv zoux. Hnangv naaic mbuo lorz ziangh hoc yangh deix jauv. Se gorngv meih gengh mv maaih ziangh hoc yangh, mbuo souv jienv oc. Lengc jeiv nyei mbuo nyanc baac hnaangx nor gorngv mbuo zuqc jiez sin souv fai jiez sin yangh jauv. Yangh zoux haaix nyungc yaac duqv nyei. Se gorngv benx mbuo ganh nyei dorngx nor, mbuo nyanc beuv hnaangx, mbuo jiez sin daaih siou dieh, siou nzormc yienv lo haaix, siou lai, nzaaux yienv nzaaux caeng, sortv caeng dangx, mbuo fioux dorngx zoux haaix nyungc naaic, mbuo haih zoux biaa buon ziepc buon fai gauh lauh naaic yaac duqv nyei. Naaiv ninh haih tengx bun mbuo henv oc. Hnangv naaic mbuo jangx jienv yangh jauv yaac benx nyungc tengx mbuo. Hnangv naaic mbuo mv dungx mangc piex yangh jauv nyei jauv. Weic zuqc ih jaax hnoi mbuo maaih cie, zoux bun mbuo mbienc daaih mbuo mienh ziang naaic maiv nangc oix yangh jauv oc. Mienh muoz-doic, mangc gaax dangh mbuo lomh nzoih muangx diuh nzung ndaangc oc. Aav dangh nzung dorng liuz, mbuo daaux nqaang gorngv taux ih hnoi nyei jauv oc. Lomh nzoih koiv hnyouv zipv Ziouv nyei leiz, se Ziouv taux baamh mienh hnangv haaix haih mbuox auv nqox. Tov mbuo zuqc dorh Ging-Sou hnangv haaix jauv mbuo, mbuo gengh zuqc ei jienv zoux, cingx haih maaih njien-youh. Maaih cai maaih doic lomh nzoih yietc zungv, oix zuqc gengh muangx longx, laanh horpc zuqc mbuox laanh gunv. Zoux auv nyei mienh oix zuqc mbuo ganh nyei nqox, hnangv mbuox Ziouv Tin-Hungh nor, nqox se auv nyei m'nqorngv. Zoux nqox se za'gengh fih hnangv, hnamv mbuo nyei auv gengh hnangv hnamv ganh nor. Oix zuqc hnamv auv hnangv Giduc hnamv mbuo jiu-baang. jiu-baang siev maengc, naaiv gengh maaih zien hnamv. Gorx-muoc yietc zungv meih dungx la'kuqv, weic zuqc gengh zien leiz, naaiv se weic zoux cing-nzengc. Maaih maaih waaic-baang hnamv mangc gengh maaih njang-laangc, weic taaih mbuo nyei auv nqox, cingx hoc laanh zuqc mbuoqc laangc. Zoux nqox se za'gengh fih hnangv, hnamv mbuo nyei auv, gengh hnangv hnamv ganh nor. Oix zuqc hnamv auv hnangv Giduc hnamv mbuo jiu-baang, weic jiu-baang siev maengc, naaiv gengh maaih zien hnamv. Gorx-muoc yietc zungv meih dungx la'kuqv, weic zuqc gengh zien leiz, naaiv se weic zoux cing-nzengc. Maaih maaih waaic-baang hnamv mangc gengh maaih njang-laangc, weic taaih mbuo nyei auv nqox, cingx hoc laanh zuqc mbuoqc laangc. Mienh muoz-doic aac, mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux mbuo m'sieqv mienh oix zuqc hnangv haaix nor goux mbuo nyei hmuangv doic. Naaiv benx yietc nyungc gong dongh mbuo nziex mbuo mangc piex fai mbuo haiz youx, mbuo oix bienv bun ganh dauh, mv baac mv maaih haaix dauh haih zoux duqv yaauc ndongc mbuo m'sieqv mienh zoux. Jiex daaih mbuo duqv gorngv taux gorngv mbuo oix zuqc goux mangc mbuo nyei biauv bun ninh sung nyei, nzengc nyei. Mbuo yaac zuqc goux mangc mbuo nyei sin zaangc, bun mbuo nyei sin zaangc nzengc nyei, mv zueiz congx zuqc mienh. Mv gunv mbuo nyei mba'biei, lui-houx, buoz-ndoqv nquaix, nyaah lo haaix, mbuo haaix zanc yaac zuqc liuc leiz bun ninh sung nyei orqc. Zuqv lui-houx yaac zuqc ginv daaih duqv duqv horpc. Mbuo mv zeiz zuqv mingh ndeic nyei lui-houx yaac zuqv jienv mingh ceng Ziouv. Mbuo yiem biauv bueix njormh fai dorh gu'nguaaz hopv nyorx zungv zuei nyorx nyinv mi'aqv, mv baac mbuo aengx zuqv jienv yiemc lui-houx mingh wuic zuangx, naaiv se mv zeiz orqc. Mbuo ganh oix zuqc hiuv taux naaiv. Liuz mbuo yaac oix zuqc goux mangc mbuo nyei fu'jueiv, goux mangc dorngx dauh ziex nyungc nyei. Mbuo mv dungx zoux haaix nyungc yaac zeiz cuoqv zuqc mbuo i laanh fai i hmuangv mienh haih bun nqoi doic. Se gorngv mbuo yietv bun nqoi doic, ninh za'gengh maaih ziex nyungc mun nyei jauv cuotv daaih. Mbuo ganh naaic qiex jiez nyei ziangh hoc naaiv haaix jangx baan duqv guangc nqoi, fai baan duqv yietc dauh yietc norm deic-bung yiem. Mv baac naaic mbuo qiex jiez nyei ziangh hoc hnangv. Se gorngv mbuo ga'qiex fiu, mbuo longx daaih, mbuo ziouc hiuv duqv gorngv naaiv mbuo ganh yaac za'gengh haiz mun gau fiungc aqv. Mv maaih laanh mienh mbuo za'gengh ga'naanh, mv maaih laanh mienh mbuo mv zeiz dongh laanh mienh aqv. Maaih jienv ninh mbuo cingx daaih haih zoux henv, maaih jienv ninh mbuo cingx daaih haih zoux duqv ziex nyungc, weic zuqc maaih ninh tengx mbuo zungx daamv. Mv baac mbuo mv hiuv orqc. Hnangv naaic mbuo oix zuqc lorz haaix nyungc dongh zoux daaih weic bun mbuo haih juangc jienv njien-youh nyei yiem, laanh nzauh laanh, laanh guaax hnyouv taux laanh. Hnangv naaic maaih ganh hnoi mbuo aengx oix gorngv jienv mingh gorngv taux gorngv, mbuo cuotv liuz dongh mbuo gorngv jiex daaih nyei goux biauv, goux mbuo ganh, goux mbuo nyei hnyouv caux mbuo nyei lingh wuonh. Mv deix yietc zungv naaiv mbuo oix zuqc goux jienv bun ninh yietc liuz caux mbuo yiem. Mbuo i hmuangv juangc jienv dorngx yiem lauh, gunv yiem gunv hnamv doic, gunv yiem lauh mbuo gunv bieqc hnyouv laanh, gunv gox jienv mingh, mbuo gunv hiuv duqv m'laanh mienh se hnangv haaix nor, mbuo yaac a'hneiv ninh. Liuz mbuo hiuv nyei fai, ninh mbuo gorngv taux maaih ziex dauh m'sieqv dorn ziangh duqv nzueic haic. Mienh haaix dauh yaac hiuv ninh maaih mengh gorngv benx sieqv nzueic. Cuotv mengh gorngv benx sieqv nzueic, sieqv guai, haaix nyungc yaac haih zoux, ziangh duqv ndongc naaiv nyei longx. Mv baac zoux hnyungv ga'naaiv, maaih deix oix zuqc bun nqoi doic, Maaih deix ziouc ga'naaiv ninh nyei nqox guangc ninh, fai ninh mbuo i hmuangv mv daaih goiv. Naaiv mbuo mangc ndo nyei dorngx nor mbuo hiuv nyei gorngv, se gorngv mbuo kungx ziangh daaih nzueic mv baac mbuo zoux sic daaih mv nzueic nor, mbuo mv haih baeng duqv mbuo nyei m'jangc dorn nyei hnyouv. M'jangc dorn oix m'sieqv dorn nzueic, zeiz nyei fai mv zeiz? Mbuo m'jangc dorn mienh, mbuo gorx mbuo, nauz mbuo, njoux mbuo. Mbuo hietv mangc sic nyei ziangh hoc mbuo daaih mangc haaix dauh nzueic, mbuo ziouc eix wuov dauh. Mbuo oix lorz qangx caux ninh gorngv waac. Mbuo ginv nyei mienh naaic da'faanh maaih nzueic caux mv nzueic, mbuo daaih longc nzueic wuov dauh. Hnangv naaic nzueic nyei jauv se mbuo cuotv seix hnangv haaix ninh daaih hnangv wuov, mbuo mv haih tiuv. Mv baac mbuo m'sieqv dorn mienh oix zuqc mv dungx bungx lorz, mbuo ganh oix zuqc zoux bun mbuo ganh aengx gauh nzueic dongh mbuo ziangh daaih wuov. Hnangv haaix nor zoux? Hnangv mbuo gorngv nor, fioux nyei jauv, zieqv leiz nyei jauv, siou leiz nyei jauv. Aengx caux jienv haaix nyungc dongh mbuo haih jaa zoux duqv, mbuo aengx jaa jienv mingh. Mv dungx gorngv hnangv nor yaac mv benx haaix nyungc, mbuo ziangh duqv ndongc nor aqv. Yaac daaih yietc bienh ziangh duqv taux ndongc naaiv gox. Mv dungx gorngv mv zuqc zoux haaix nyungc lorqc, yie daaih hnangv nor nzaaux baac hmien, yie daaih hnangv nor yiem. Janx maaih ga'naaiv bun mbuo nzaatv weic goux mbuo nyei ndopv bun ninh lunx duqv lauh. Ninh mbuo maaih ga'naaiv tengx mbuo nzaatv jienv, dangv jienv bun nyutc ba'laqc ziux mbuo jiex ndaangc. Se gorngv nyutc doqc jiex ndaangc, nyutc ziux mbuo lauh naaic, ninh haih pui mbuo nyei ndopv nqaai. Ndopv yietv nqaai liuz ninh ziouc haih nyaux, ninh ziouc haih nyauc siepv. Ndopv yaac jieqv yaac gox siepv, gox nziouv. Weic naaiv haaix nyungc dongh waac nzaatv liuz tengx mbuo ninh mv jaaix jiex ndaangc, mbuo yaac mv zeiz hnoi-hnoi maaiz nyei ga'naaiv. Lauh lauh maaiz nzunc, yietc hnyangx maaih deix maaiz nzunc fai i nzunc hnangv, camv duqv taux buo nzunc, mv haih gauh camv naaiv aqv. Cuotv liuz gorngv meih da'maanc nyei gueix daaih noic jiuv a'nziaauc, fai meih da'maanc nyei gu'doqc nyei longc, mbuo cingx daaih hnangv nor zoux duqv. Mv baac gengh zien nor, mbuo goux mangc mbuo nyei mba'biei hnangv haaix nor zoux bun ninh nzengc, hnangv haaix nor zoux bun ninh mbiaangc nyei, mau nyei, ndaang nyei. Mbuo hnangv haaix nor zoux bun mbuo nyei lui-houx nzengc nyei, sung nyei, mbiaangc nyei, kuh zuqv nyei. Mbuo hnangv haaix nor zoux bun mbuo mangc daaih aengx gauh njang naaiv. Mbuo mv zeiz sueih ninh aqv. Mbuo oix zuqc goux mangc mbuo ganh oc. Hnangv naaic se gorngv mbuo mv zoux yietc nyungc dongh waac yuoqc duqv mbuo nyei m'jangc dorn maaih hnyouv nzenc jienv mbuo nor, mbuo aqc duqv zorqv mv njiec dauh m'jangc dorn. Weic naaiv mbuo mv dungx hnamv gorngv dorng jaa mi'aqv, longc nqox mi'aqv, zoux maa mi'aqv, zoux gux mi'aqv, sueih ninh aqv, lauh lauc nyei yaac baac, mbuo mv haih hnangv nor oc. Dauh dauh m'jangc dorn oix mangc mienh nzueic mienh. Hnangv naaic mbuo m'sieqv dorn oix zuqc jienv jienv goux mangc mbuo ganh. Mbuo mv haih gauh nzueic mienh, mv baac mbuo zoux daaih bun mbuo ganh gauh nzueic zinh ndaangc jiex daaih wuov duqv nyei. Mbuo mv haih caux mienh saaix, mv baac mbuo haih zorqv mienh daaih zoux nyungc zeiv bun mbuo zuotc duqv nyei. Haaix nyungc zuotc liuz puix mbuo, mbuo zuotc wuov nyungc. Haaix nyungc mv zeiz nyei mbuo mv zuqc zuotc. Jangx taux yiem Ging-Sou mbuo duqv hoqc jiex wuov dauh, nzueic jiex wuov dauh m'sieqv dorn, E^se^te wuov, mbuo jangx duqv nyei fai? Ninh ziangh duqv nzueic, ninh yaac guai, ninh yaac hiuv duqv leiz. Longc jienv jiex ninh hiuv duqv Tin-Hungh. Ninh gamh nziex Ziouv, ninh yaac gengh taaih Ziouv. Naaiv zoux bun ninh benx yietc dauh dongh nzueic haic nyei m'sieqv dorn. Ninh benx nzueic haic nyei sieqv dongh hungh diex oix ginv ninh. Mv baac mv zeiz gorngv ninh ndongc naaiv nzueic ziouc gaux aqv, ziouc mingh lorz fai mingh buangh hungh diex, mv duqv. Ninh oix zuqc yiem ga'nyiec, ei ninh mbuo paaiv ziangx nyei zoux, oix zuqc longc haaix nyungc nzaaux sin, oix zuqc longc haaix nyungc nzaatv mbuo nyei buoz-zaux, oix zuqc nzaatv haaix nyungc zoux bun mbuo ndopv aengx gauh muonc gauh nzueic naaiv, zoux bun mbuo aengx gauh lunx naaiv. Ninh mbuo yiem ga'nyiec ziangh hnyangx nyei hnangv nor, zoux fioux ganh weic ganh nzueic nyei, liuz haih mingh buangh hungh diex. Hnangv naaic mbuo m'sieqv dorn, haaix nyungc mbuo dingh duqv mv baac mbuo mv dungx dingh goux mangc mbuo ganh, fioux mbuo ganh. Mbuo zuqc naaic gaax mbuo ganh gorngv, yie zuqc hnangv haaix nor zoux? Weic haaix diuc buatc nyei m'jangc dorn haaix jangx mv nangc hnamv yie, mv nangc oix yie hnangv zinh ndaangc lunx nyei ziangh hoc, fai hnangv jangx kuv jangx lorz buatc nyei ziangh hoc, fai hnangv mbuo zoux sieqv dorn houh saeng nyei ziangh hoc? Mbuo zuqc naaic mbuo ganh, liuz mbuo ganh lorz mangc gaax, weic haaix diuc? Yie ba'laqc guangc mv fioux yie ganh haic fai? Yie ba'laqc fiouv gorx gu'nguaaz bungx guangc ninh mi'aqv fai? Fai yie za'gengh yie ganh mv duqv fioux yie ganh? Ninh jiex naaiv jiex wuov hoqc sou, cuotv mingh wuic zuangx, caux mienh camv hoqc ziex nyungc nyei. Mbuo yiem gau biauv, mangc gau saeng-kuv, dorh gau gu'nguaaz la'kuqv mi'aqv fai? Gorngv mbuo benx ninh nyei m'sieqv dorn, mbuo oix zuqc zoux horpc ninh nyei hnyouv. Mv zeiz gorngv lueic daaih haaix nyungc yaac gorngv mv zuqc zoux, fai sueih ninh aqv mv zuqc zoux, oix mingh sueih ninh mingh. Se gorngv ninh gengh mingh, mbuo m'sieqv dorn mienh aac, mv maaih haaix nyungc mun ndongc mbuo nyei m'jangc dorn mingh lorz ganh dauh m'sieqv dorn. Mv maaih haaix nyungc bun mbuo m'sieqv dorn hnyouv mun ndongc mbuo nyei m'jangc dorn maaih hnyouv caux ganh dauh m'sieqv dorn. Naaiv benx mun haic nyei jauv, mun haic nyei sic. Yie hiuv duqv mbuo ziex dauh mienh zungv buangh liuz aqv. Ziex dauh mienh m'nziex jiex jangx buangh jienv, fai ziex dauh mienh zungv laaix naaiv bun nqoi mi'aqv, mbuo mv hiuv. Nzunc baav mbuo zuqc bun nqoi naaic, mbuo hnamv ndaangc, mbuo mv dungx gorngv laaix ninh mv benx, ninh hnyouv camv, ninh hnyouv waaic, fai wuov dauh sieqv saeng haic, fai wuov dauh sieqv mv benx, daaih caangv mbuo nyei mienh mingh. Mbuo zuqc zaah mbuo ganh ndaangc. Da'yietv mbuo zaah mbuo ganh, yie caux Ziouv hnangv haaix nor horpc nyei fai? Se gorngv yie mv muangx Ziouv nyei waac, yie hnangv haaix nor haih muangx nyei m'jangc dorn nyei waac? Se gorngv yie mv mbuoqc Ziouv, yie hnangv haaix nor mbuoqc nyei m'jangc dorn nyei waac? Se gorngv yie mv taaih Tin-Hungh, yie hnangv haaix nor haih taaih nyei m'jangc dorn? Weic zuqc nyei m'jangc dorn zoux ziex nyungc zoux bun yie haih mangc piex hnangv, mv haih taaih ninh. Se gorngv yie zaah yie ganh, yie mv maaih norm dorngx dorngc, cuotv liuz mbuo ganh, congx mbuo ganh hnangv, yie hnamv daaih ndongc haaix mbuo zungv maaih nyungc nyei. Lengc jeiv nyei mbuo i hmuangv nyei jauv naaic ninh maaih dongh gorngv duqv nyei jauv camv nyungc. Dongh mbuo mv benx mbuox mienh, mv benx gorngv, fai laaix mbuo maaih baengc fai hnangv haaix nor, mbuo zuqc hiuv taux naaiv. Se gorngv yie haih zorc duqv yie ganh, yie zuqc zorc yie ganh ndaangc. Zorc yie caux Ziouv, liuz cingx daaih zorc yie caux nyei m'jangc dorn. Liuz mbuo cingx daaih aengx mangc weic haaix diuc mbuo nyei m'jangc dorn mingh. Wuov dauh sieqv ziangh duqv gauh nzueic fai? Ninh zoux sic gauh ndin fai? Ninh gauh jienh mbuo fai? Ninh gauh ziangh horngh mbuo fai? Fai ninh haih liuc leiz mbuo mv dauh mienh? Jiex daaih mbuo duqv gorngv camv nzunc orqc, m'jangc dorn naaic goux naaic mv aqc lorqc, mv baac yiem meih laengz nyei fai mv laengz? Da'faanh meih goux bun ninh duqv nyanc beuv, ga'sie beuv, zuqv nyei ninh duqv zuqv. Liuz aav dangh ninh lengc jeiv qiemx zuqc nyei, meih mv zoux njapv, ninh mbuo beuv mi'aqv. Ninh mbuo yaac haih yiem duqv. Mv baac mbuo nzengc-nzengc camv, mbuo mv maaih hnyouv hnangv nor hnamv. Weic naaiv ziex dauh m'jangc dorn ninh cuotv ga'nyiec mingh, m'sieqv dorn ziex dauh, ninh mbuo hiuv duqv m'jangc dorn oix haaix nyungc ninh mbuo cunv wuov nyungc. Ninh mbuo hiuv duqv wuov dauh daaih lorz haaix nyungc ninh mbuo bun wuov nyungc. Zoux bun mbuo nyei m'jangc dorn mingh nzunc seix cuotv mueiz daaih, aav dangh ninh maaih da'nyeic nzunc, da'faam nzunc, lauh deix ninh nyei hnyouv ziang naaic mingh wuov naaiv mi'aqv, mv yiem biauv aqv. Hnangv naaic mbuo ganh oix zuqc hiuv duqv mbuo ganh se zoux nyei jauv. Mbuo longc nzengc qaqv, longc nzengc za'eix zoux mi'aqv fai? Zoux horpc mi'aqv fai? Se gorngv laaix mbuo ganh zoux nyei jauv benx haaix jangx zunc ninh mbuo cuotv fai zunc ninh mbuo mingh go nor, naaiv mbuo mv haih guaix wuov dauh m'sieqv dorn, yaac mv haih guaix ninh. Mbuo zuqc mangc mbuo ganh ndaangc. Mbuo mv dungx bungx ndortv goux mangc mbuo ganh. Mv zeiz gorngv nyic faah ziepc hnyangx zoux daaih hnangv hmz luoqc ziepc hnyangx nyei m'sieqv, mbuo oix zuqc goux mbuo ganh orqc, za'gengh oix zuqc hietv hnyouv nyei. Mv zeiz la'guaih gorngv jiex jauv fai la'guaih sueih ninh. Mbuo hnangv nor zoux, mbuo sueih nor haaix nyungc yaac mv haih caux mbuo yiem aqv, haaix nyungc yaac la'guaih mingh aqv. Weic naaiv mbuo mangc gaax, mbuo goux mbuo ganh bun mbuo mv gox, mbuo zuqc cuotv deix qaqv fai, yangh deix jauv fai, corng deix buoz-zaux fai, fai se gorngv mbuo zoux gong hniev jiex ndaangc, mbuo zuqc bungx fong deix fai? Mbuo zoux haaix nyungc dongh waac camv jiex ndaangc mbuo zuqc zanv njiec daaih. Haaix nyungc dongh mbuo zoux mv taux nyei, mbuo aengx jaa zoux daaih bun ninh aengx maaih. Mbuo haaix zanc yaac nyauv nyaux, mienh mienv, ciou-ciouv nyei fai? Haaix zanc mangc yaac haaix jangx mv maaih qaqv, haaix zanc mangc yaac haaix jangx butv jienv baengc, haaix zanc mangc yaac buatc haaix jangx benx yietc dauh baengc mienh nor fai? Mbuo zuqc hnangv haaix nor zoux, hnangv haaix nor nyanc, hnangv haaix nor liuc leiz mbuo ganh. Liuz yie zorng-zuqv nyei jauv ni, zorng daaih za'gengh nzueic nyei, bun nyei m'jangc dorn oix nyei fai? Mbuo zorng-zuqv mv zeiz yie ganh oix hnangv. Haaix dauh oix mv oix se mv longc jienv ndongc mbuo nyei m'jangc dorn oix. Mbuo zuqv nyungc da'faanh ninh gorngv mv nzueic naaic mv benx mangc mv dungx zuqv. Mbuo oix zuqc muangx, mbuo gengh mv zuqc. Liuz se gorngv ninh gorngv hnangv nor zuqv nzueic, mv gunv mbuo hnyouv mbuo haiz maiv nangc eix, haaix jangx zuqv jienv haiz nyeiv haic, fai zuqv jienv haiz mv nangc bungx laangc, mv baac ninh gorngv nzueic nyei nor, mbuo sienx aqv, mbuo zoux. Naaiv se mbuo zoux nzueic nyei weic ei ninh nyei m'zing mangc, ei ninh nyei hnyouv eix. Liuz aengx lengc jeiv nyei mbuo mv dungx bungx ndortv, mbuo zuqc caux Ziouv zanc-zanc gorngv waac, zanc-zanc jiu tong. Mbuo caux Ziouv nyei m'sieqv dorn naaic mbuo nyei ga'qiex suonc nyei. Mbuo zoux hnyouv naaic mbuo zoux duqv cing nyei, maaih zatv ganh nyei hnyouv, mbuo mv maaih mangc piex m'jangc dorn nyei hnyouv. Naaiv ninh haih zoux bun m'jangc dorn hiuv duqv gorngv ninh zoux bieiv, ninh dorh duqv hmuangv doic nyei, weic zuqc mv maaih m'sieqv dorn daaih zoux hlo zoux henv, fai caux ninh ndouv jienv saaix jienv zoux. Ging-Sou yaac gorngv duqv mengh nyei gorngv taux mbuo nzueic nyei jauv, yuoqc fei fangx nyei jauv naaic ninh haih jiex jienv mingh. Mv baac taaih Ziouv nyei m'sieqv dorn, mv nyungc sieqv dorn za'gengh nzueic duqv lauh. Gorngv taux taaih Ziouv naaiv nyungc sieqv dorn, yaac mv zeiz gorngv ziangh hnoi ziangh muonz zueiz jienv mangc Ging-Sou, yietc nyungc gong yaac mv muoqv, naaiv yaac mv zeiz. Fai aeqv, lungh ndorm horpc zuqc jiez sin nziouv nyei daaih, meih mangc liuz Ging-Sou lungh zungv gaengh njang, mbuo ziouc zouv lai-hnaangx, mbenc nyanc mbenc hopv, uix saeng-kuv, puotv ndau, liuz mbenc fu'jueiv, bun fu'jueiv haih mingh doqc sou. Se gorngv zuqc beu lungh aanx hnaangx, mbuo zungv beu ziangx bun jienv ninh mbuo. Mbuo mv zeiz gorngv lungh ndorm jiez sin daaih aanx nzengc, qaqv zueiz jienv biauv coux, gueic jienv biauv coux daux gaux, fu'jueiv yiem nyiec nyiemv, saeng-kuv mbiungc mbiouh nyei heuc, mbuo yaac hnangv haaix nor, kungx gorngv yie daux gaux, yie caux Ziouv gorngv waac. Naaiv se mv zeiz ninh ziangh hoc. Mbuo m'sieqv dorn mienh, mbuo nyei hnyouv gauh mau, mbuo gauh lorz Ziouv, mbuo gauh dangx duqv Tin-Hungh. Mv baac meih zoux nyei jauv caux ziangh hoc maaih zuqc ginv taux horpc. Oix zuqc zoux daaih zeiz ninh nyei jauv, mv zeiz la'guaih zoux jienv mingh. Se gorngv taux ziangh hoc gong beic beic bangc bangc nyei oix zuqc gaanv aqv, mv baac meih corc zueiz jienv biauv mv dongz, gorngv meih yiem wuov muangx zunh doz waac. O, meih yiem naaiv muangx haaix dauh dauh fin-saeng njaaux Ging-Sou. O, yie yiem naaiv daux gaux, yie tengx meih mbuo daux gaux. Yie daux gaux weic fu'jueiv, yie daux gaux weic yie nyei domh mienh, yie daux gaux weic yie nyei m'jangc dorn. Mbuo zuqc longc congx-mengh. Mv norm hoc mv zeiz hnangv nor daux gaux. Daux gaux meih yiem hnyouv daux gaux duqv nyei. Mv baac se gorngv mbuo hiuv duqv gorngv lungh ndorm yie zuqc longc 5 buon fai 10 buon, 20 buon, 30 buon caux Ziouv gorngv waac, yie zuqc cih jienv ziangh hoc jiez sin. Yie zuqc jaax-nziouv jiez sin daaih. Mienh mv gaengh nyei nyei ziangh hoc, mv gaengh maaih haaix dauh jiez sin nyei ziangh hoc, yie caux Ziouv gorngv waac, mangc Ging-Sou. Yie ganh yiem wuov buoqc zaangc Ziouv ziangx mi'aqv. Yie jiez sin zoux gong nyei ziangh hoc zungv gaengh maaih haaix dauh jiez sin. Nyungc-nyungc yie liuc leiz duqv ziangx nzengc. Taux ziangh hoc hnangv doic jiez sin daaih, nyanc hnaangx nyei ziangh hoc ninh maaih hnaangx nyanc. Saeng-kuv yaac mv zeiz ndau nyungc nauc nyei, dungz yaac mv zeiz mbiungc waetv nyei ndau heuc la'huotv mbuo. Jai yaac mv zeiz hnyouv sie gau, mv maaih dorngx lorz nyanc, bieqc biauv daaih biaaih tin biaaih deic nyei. Daux nzauc gorn nzoh gorn hnangv ndau zuqc jai biaaih forqv forqv nyei, mv zeiz hnangv nor. Se gorngv mbuo haih hnangv nor zoux duqv nor, Ziouv za'gengh oix ceix fuqv meih yaac ceix fuqv meih hmuangv doic. Meih nyei hmuangv doic yaac mv mingh haaix, weic zuqc mbuo mangc congx-mengh waac m'dauh m'sieqv dorn, ninh jiez sin nziouv nyei zoux gong. Lungh muonz ninh bueix hmuangx nyei weic zuqc ninh zoux gong. Lungh ndorm ninh jiez sin ndaangc, lungh muonz ninh nqa'haav bueix. Ninh zoux nyungc-nyungc liuc leiz ninh hmuangv doic za'gengh liuc leiz duqv longx haic. Weic naaiv ninh m'jangc dorn jiez sin daaih ceng ninh, ninh nyei fu'jueiv yaac ceng ninh. Mbuo benx zuqc haaix nyungc mienh, benx zuqc haaix nyungc auv, mbuo hnangv haaix nor goux mangc mbuo hmuangv doic? Mbuo oix zuqc mv dungx bungx lorz. Mangc gaax mbuo zuqc hnangv daaih nor njiec buonv tengx mbuo ganh bun mbuo haih maaih sin zaangc henv nyei, wangc siangx nyei, haaix zanc mangc yaac haih henv, haaix zanc heuc mbuo yaac haih dau, haih caux ninh gorngv, haaix zanc ninh qiemx zuqc doic mbienx ninh mingh haaix, mbuo haih caux ninh mingh. Haaix zanc ninh qiemx zuqc mbuo tengx dangh ninh, bouh dangh haaix nyungc ga'naaiv, mbuo yaac haih tengx zoux duqv. Mbuo mv zeiz douh mbuo ganh duqv longx, douh mbuo ganh njien-youh, fai douh yie ganh oix nyei zoux hnangv. M'jangc dorn zoux gong ndongc haaix kouv sueih binc ninh zoux, weic zuqc ninh mbuo nyei qaqv henv, qaqv hlo. Se gorngv mbuo hnangv nor hnamv naaiv, mbuo mv zeiz hnamv Ziouv nyei m'sieqv dorn. Mbuo hnamv Ziouv, hnamv Ziouv naaic, mbuo mangc gorngv dauh mienh hnamv hmuangv doic nyei fai? Hnamv ninh m'jangc dorn, taaih ninh m'jangc dorn nor, naaiv bun cing gorngv m'dauh m'sieqv dorn ninh hnamv Ziouv yaac taaih Ziouv. Se gorngv ninh oix zoux Ziouv nyei gong, oix fu-sux Ziouv, mbuo ziouc buatc ninh fu-sux hmuangv doic, fu-sux ninh m'jangc dorn, ninh nyei fu'jueiv, Haaix dauh caux ninh juangc biauv, haaix dauh benx ninh muoz-doic cien-ceqv, dongh yiem fatv nyei mienh, mbuo ziouc duqv buatc aqv. Weic naaiv, mbuo oix zuqc daux gaux bun Tin-Hungh njaaux mbuo naaic gaax Ziouv, Ziouv aac, yie oix zuqc hnangv haaix nor zoux? Yie zuqc hnangv haaix nor jiez gorn liuc leiz nyei hmuangv doic? Tov Singx Lingh tengx mbuo yiem jienv mbuo nyei hnyouv, yiem jienv mbuo nyei maengc, yaac yiem jienv mbuo nyei biauv. Se gorngv maaih Ziouv yiem jienv mbuo nyei biauv, mbuo mv haih zoux hlo, mbuo mv haih zoux ngaengc, mbuo yaac mv haih zoux ziqc zuiz Ziouv. Se gorngv mbuo maaih hnyouv hiaaux suonc nyei taaih Ziouv nor, mbuo yaac maaih hnyouv hiaaux suonc nyei taaih mbuo nyei hmuangv doic. Meih nyei m'jangc dorn buatc meih taaih ninh nyei fai? Meih m'jangc dorn buatc ninh hnamv meih nyei fai? Fai meih zoux sic daaih bun meih m'jangc dorn haiz, mv dauh m'sieqv dorn naaic gunv caux yie yiem lauh, yie gengh gunv hnamv ninh. Gunv gox haiz gunv dangx ninh mv duqv. Mbuo yietv gox deix, mbuo nyei hnyouv ninh dongh diuc hnyouv. Mbuo i laanh mienh benx yietc laanh mienh. Mbuo ziang naaic hiuv duqv gorngv, se gorngv maaih laanh mienh mbuo ganh yiem za'gengh ndoqc, za'gengh nzauh, yaac za'gengh naanh ziex nyungc nyei. Se gorngv mbuo mv maaih hnyouv ceng ganh, fai mv maaih hnyouv zatv mienh nor, mbuo longx-longx nyei hnamv, maaih dauh mienh caux mbuo yiem, tengx jienv mbuo gauh yaauc jiex mbuo ganh yiem. Mbuo mv dungx hnamv mbuo ganh yiem nor, njien-njien youh-youh sueih yie, oix nyanc hnyouv sueih yie, oix zoux hnyouv sueih yie, nyungc-nyungc sueih yie nzengc, naaiv se yie zoux hlo. Mbuo ganh oix zuqc hnamv longx mbuo nyei maengc, mbuo hnangv haaix nor zoux. Yiem mbuo nyei biauv mbuo benx haaix nyungc m'sieqv dorn, mbuo nyei m'jangc dorn mangc mbuo benx haaix nyungc mienh, mbuo nyei fu'jueiv mangc mbuo benx haaix nyungc maa, mbuo nyei domh mienh diex maac hnangv haaix nor mangc mbuo. Mbuo mv dungx zorqv Ziouv daaih ciev yien gorngv yie hnamv Ziouv, mv baac yiem biauv mv maaih haaix dauh buatc gorngv meih benx hnamv Ziouv nyei m'sieqv dorn. Naaiv benx mbuo ganh gorngv-baeqc weic oix duqv mengh dauh hnangv, gengh zien maiv zeiz hnangv naaic. Tov Ziouv tengx mbuo, bun mbuo haih zanc-zanc zaah jienv mbuo ganh. Liuz zoux haaix nyungc yaac zeiz, mbuo mv dungx la'kuqv bun Ziouv dorh mbuo, weic zuqc se gorngv mbuo ganh dorh nor, ninh gunv zoux gunv go, gunv zoux gunv bieqc lomc hnangv. Mv baac se gorngv Ziouv dorh, ninh ziouc gunv zoux gunv horpc, gunv zoux gunv longx jienv mingh. Mienh muoz-doic, mbuo nyei ziangh hoc yaac mangc daaih nzengc aqv nor, tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun meih mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc. Bun mbuo baengh orn nyei yiem. Jiex hnoi mbuo buangh mbuo maaih aengx gorngv jiex oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5万. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai Muang, Youz Siang Hauv, 27, Bienh Maac, 5万. P.O. Box 27, Amber Muang, Chiang Mai 50000. Fai mborqv dienx daaih, 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776.